10 August 2021 ni salmario TUIRPC Tripura United Indigenous Returnees People Council Rock Hathai Kotoro Borokni Sanmung Manchok Bayasak National Highway Kasona Naitango Borokni Sanmung ni bisingo bebagi 42 Sanmung Tongo Borokni Kogno Rugi Nainai Khanke Tripartite Agreement of Central State Government TNB, NLFT, KMK, NLFT, NB, NLFT, SB. Tabuk, bro displaced people. Rogni kogno khoboi at the TF rock by dal bidal kogno tuye gosilaimung mari norugui ulama kasolaina nailemani. Kaisa kok tumuno sung srai ke wan shubi nai kha ke. TNB, NLFT, at the TF high. Tripura hastu dofano mathang nai hanai. Tumuna asaya hangke. Sung tini Tripura land, Greater Tripura land hanai sanla ye. Tonglaina nangla khamung na hanai Tripuri khorangle khakhlayo bahai hanki nungno sawi mano nini kami gana ginini khorok busuk tokharokno borokni phanbai rkhlai rei rohorkha dofani bagai hanai big dusa yakare takhu bukhuk no yakare khaklabo silai guli nangkhei nanglangtung hanai dofani bagai apte ke samung tangai tongnai rokse tini boro murao lama kasonani nailai tongo hanki dofano hamjangnai luku rokni bo borokno kisa phirongmung rena nango hanai Tripuri khorang khakhlayo jesuk manchak jora chini kami gana ginini tokharokno norui rei rohormani bagai tini jingbo borokno logerui hathai kotoro asona nango hanai Tripuri khorang khakhlayo je kokno rugui yakti sawi phaimano soi samung khlai jakha hangke tini Tripura hasin sin Tripuri dofaro Tripura land hanai sanna nangla khamungna borokni sanmungni bisingo tongo ADC tamani bagai 70, 80, 90% angai tongnani abo bebak si Tripura sani aboni bagai 100% to 100% si Tripura sani manthai shokthai samung homung na nango nokhoboi tabuk ADC police ni kokrokbo borokni sanmungo tongo khoboi inner line permit hai abono nang hanai mano Tripura land tamani bagai hinki political guri hui a jaga no jaga phayo hanai Tripuri khorang wansugo nirongni wansumung bahai 10 August 2021 ni jorao TUIRPC rok boromurao lama kasothani sini Tripura sarok borokno logerna nade nangya narok chini comment box to comment khlaidi narok nai tongo phaidi narok bo khanai di Tripuri khorangni mangplio TUIRPC press meet khlai tamani saka narok nai tongo Tripuri khorang namna agi kasumoni abo engkha proses soli tongo aba abai insuga tabu ke senta du ordai ma sini data boroni official fainai singo tamhai jo sarkar BJP abierti loksaban sikango singo ringkha thangkha boro tabu darawo boroni official sono meeting ringai ba sono tomoni diako Department Travel Fair disi abo ungo mano econo ese tamai sini meeting of faina pro deputy CM Vishnu Devarma law minister law and education minister of Honorable Khaimani sing Jeremani bongno awon sari ekbar kon sang meeting ni amage omon ase sini sini kasna thangmani nungje kogrmani nungje sumbai summa meeting khairmani okta nungje azara election kana sumbubi handa khale rangsa handa kha party khanda ka sumno nok sumnugla simpun party jin flag romui sim party rokni party jesban nang khaibi party la khani se haiba apan sin do khani sin ma khaisi ring sakaje sini borok kami je intheng srai ma pori angmani sudawo ujo university jara phangtheng education sumdurwo sini tanai thangi chai thani amo jurwo sini 6 monthai nini approve 6 rajak awasisam fight thayo aw sarabo to sang ohani basaba sini dongle ya omo tuine tini basang o resmi